Lyoboke bogocha nigo yokurigekirwo kyobo MCA bwa Nyamaiya inse yekiama gia chama cha kazi Richard Munyanja asamire abamenyi be county ya Nyamira gochora omorai orara Nyamaiya buchabosyo kagukwana imeyege sieri Munyanja nigo era egatiye merobiri abekire ile gokonya abanyamaiya nakoyakira ekokobosyo obochoryobo. Yes, sasa marela ngokona ebo Richard Munyanja kwa my ward. Ngwa klanya sambi yamona singa ncho chingege gitubate che campaign twagenda elebya ndore igwa bantu bawe tumana ndonzi naende na bugogo sabanga chingege cyatire chinge yasanya gutobwatse rinde enyale kwera no weito twendeze ko batebinga alitwakolire libanyago to botitsana twachingure nikonyale gukora leke tigarete twagende tokora maendeleo na kwenda konya abantu beito asitokonya na berire se Nyamaiya for the last 2 years twasetie kumuraito na bero ngende tokonya sinkonyara asitokera abana disukuru twarosi chindoche twalete kokam na ende twende tokonya asengenjo nyasaye nero okorwa ande nyasaye gatote twanja n'intu asenjo kabanyene naenda abantu banyamaiya abanchwa baminto imbanjete ekinakia kene ndabatebiye korugana nimbanjete naende ninganetie mbakorega asi asomoke erinde tunyale kwagacha Nyamaiya yogosemera asaya egento gyo kwamua ingeringa ingi wakorela abantu asenga ki kwabera mako twagocha koromogeni atebe ne chikuru tagete tutakomaiti tutamaiti chumbo cha oldichechi yogenda tokora konyasore na wana senjo wachire na no wate chibesa no burayi kobo igo gendo cyo kwamwa chikura cha Nyamaiya kechi kerando Nyamaiya nabangaine mari n'umuntu uri barolo bire na barobo naendo bagendete kubakolera chinga kichonse nanje nabero mukoreri obo bametaye nabakoreire nabagire chindoje twera abana cy'isukuru twalete free medical camp naende ile tournament negende tagitkolera Jumapili naende nechegenda uchi weekend naende yo muntu gabikalibeti ntobata abanyegeta ali bakora uburingori so ntubaro nega story ndete okora ngerika next time yo gatota ide ya 37 twenda okora story